Ntawm no nws kuj yog kuv lub tsho Hmoob thiab na yom. Lub ntawm no no ces nws kuj yog lub tus ntiag xiav na, tiam sis lub ntawm no ces kuv muab tis nyeem khawm rau lawm, kuv ho tsis tis swb zoo ib yam lub i lawm na yom. Thiab kuv pom tau tias ib yam yus tis nyeem khawm no no ces nws zoo nkauj dua ib yam yus tis swb na yom. Es yog tias tus phooj ywg twg nej ho xav tau ces ntawm no kiag na, ces kuv tseem tab tom muab sim rau nej saib no na yom. Ces nej kuj tuaj yeem sau ntawv ncaj qha los yog tias nej koom ua ntej nyob rau tam sim no los yog tias hmo no xwb ces tag kis kuv xa na. Ho yog tsis li ntawd no ces tag kis no ces kuv kuj yuav mus rau Npab Nees lawm thiab, ces kuv kuj yuav nqa ces ntawm no mus hnav nyob rau nrad lawm na. Yog tias nej ho qeeb kauj ruam thiab no ces tsis muaj rau nej lawm na, ces nej yuav tos thaum txog tsiab lawm xwb. Yog tias tus phooj ywg twg nej ho xav tau thiab no kuj sau ntawv ncaj qha rau kuv los yog tias sau ntawv tam sim no hmo no kiag xwb es tag kis kuv thiaj li tseem muaj sij hawm xa rau nej na. Es yog tias kuv mus nram Npab Nees lawm no ces kuv nqa mus nrad lawm no ces kuv kuj yuav hnav lawm xwb na yom, ces kuv yuav tsis xa rau nej lawm, ces nej yuav tos rau thaum txog tsiab lawm xwb na. Yog tias tus phooj ywg twg nej ho nyiam thiab no nej kuj sau ntawv ncaj qha tuaj thiab na yom, kuv kuj tso ib voog no rau nej saib na. Lub tsho xwb, ho lub ris no ces, lub no ces yog kuv lub no, txoj siv no ces nws kuj yog kuv txoj thiab. Lub tsho no thiaj yog lub uas nws qhuav xaws tiav na. Lub tsho no ces nws txaus rau tus neeg uas siab 1 mev 50, 1 mev 62 na, 1 mev 62, 1 mev 62 na yom. Leej twg siab 1 mev 62 ces hnav lub no tau na, 1 mev 62. Ho kuv no ces kuv 1 mev 59 xwb na, ces nws muaj ntsis loj na yom, nws muaj ntsis loj. Lub no ces kuv xaws rau tus tib neeg uas 1 mev 62 na. Leej twg 1 mev 62 xav tau, sau ntawv rau kuv tam sim no los yog tias hmo no es tag kis kuv xa tuaj rau koj tam sim no. Ho tsis li ces kuv mus Npab Nees lawm. Li ntawd mam li sib ntsib dua na.